Ok. Alum kơkuh bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla, khăp ing mơnit anai, mơi kiăng kết nối anai rai kơ dŏ mơi kơ anai, gah anih kring Phú Yên, kơ tơlơi ruă ruê anai rai. Hiư̆m pă lĕ kâo kiăng tơña ih anŭn, hiư̆m pă lĕ ih hmâo ƀuh mơ̆, tơlơi pơhing phrâo kơ ană ƀôn sang tăm thưr ƀing mơ̆ng Yuan dah rai ƀuh hiư̆m pă lĕ kơ anai. Ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta thâo. Snăn drei kâo mâo mơh sa tin mơak kơ phung dôk čưh đăp ti ala čar Siam anai. Tui si drei ƀuh hlăm đài ñu pia anăn BPSOS, msĕ si tiến sĩ Nguyễn Đình Thác, ñu čih snei. Ñu čih hlăm klei Yuăn kâo răk ƀiă. Ñu cơ hội giúp ngay hàng trăm đồng bào tị nạn ở Thái Lan sắp lên đường định cư. Snăn klei ñu čih, ñu čih anăn người có lòng dù ở đâu cũng có thể giúp, cũng có thể tiếp tay. Snăn ñu čih ti gŭ anăn Nguyễn Đình Thắng, tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng, ngày mùng 6 tháng 8 năm 2023. Snăn tin anei mâo sa čô mơh mnah rai, yua dah ñu hlăm trang BPSOS ñu đăng yơh klei anei. Tơdah klei kâo ƀuh anăn sa klei mơak kơ phung dôk čưh đăp ti ala čar Siam. Anŭn yơh kâo kiăng tơña ih biă kơ tơlơi anai lĕ hiư̆m pă, thông tin tơ ñu anai chắc chắn mơ̆, ƀôdah thông tin ñu hiư̆m pă lĕ tui ih thâo kơ tơlơi anai. Pơ ayŏng adơi ta mơ̆ng Thái anŭn ka hmư̆ hơget kơ hơget ôh, hiư̆m pă lĕ ñu thâo chắc chắn kơ tơlơi anŭn. Tui ih ƀuh. Theo kâo ƀuh anăn, theo kâo thông tin ta ƀuh anai anăn, msĕ si mơ̆ng bruă đăk Đêga drei anai anăn, mơ̆ng hrơi 11 mlan 6 ti anăn. Kơ yua dah phung kơna cộng sản tơjuă ngă sat, juă mơ̆ng hrơi 11 mlan 6 ôh, ƀiădah êlâo tơ anăn leh. Hrơi 21, truh kơ 24, 28. Klei ur triu čiăng Yuăn pia ôn hòa, ƀiădah anak Đêga drei mơ̆ng kơnuk kơna cộng sản tơjuă ngă sat nanao mơ̆ng truh kơ anai. Snăn truh kơ anai jing anak Đêga drei đuĕ đa đa anăn ti ala Thái Lan anăn, đa anăn 2013, đa 2017, truh kơ anai đa 6 thŭn, 7 thŭn, 10 thŭn. Snăn ñu msĕ si tui si ñu pia tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng anai ñu čih rai, ñu đăng đĭ anăn drei ƀuh anăn sa klei mơak kơ phung dôk čưh đăp ti ala Thái Lan. Còn ñu Yuăn anăn đáng tin cậy, không có tin cậy 100% drei mâo tin cậy, nhưng mà kâo ñu Yuăn pia có linh cảm, này là sự thật. Snăn ñu čih ti gŭ anai anai. Trước cuối năm nay ñu lĕ, hàng trăm đồng bào tị nạn ở Thái Lan sẽ lên đường định cư ở Hoa Kỳ, Canada, Úc, tận Thái Lan và một số quốc gia phương Tây. Thành quả này có được là do suốt 2 năm của BPSOS đã nỗ lực vận động chính phủ của các quốc gia để tạm và Cao ủy tị nạn Liên Hiệp Quốc ưu tiên định cư những người Việt đã có quy chế tị nạn ở Thái Lan. Thái Lan, công cuộc vận động như lẽ này đã được giải thích trong một bài trước. Ñu čih tui anai đường link ghi ở dưới là ở cuối bài. Ñu mâo đường link, ñu ghi đường link nhé. Anŭn klei ih hmư̆ anai, drei hmư̆ anai, klei sa boh klei jăk mơak kơ anak Đêga drei đơ phung đuĕ čưh đăp kơ klei kơnuk kơna cộng sản tơjuă. Ok. Anai lu. Yua anŭn kơ tơlơi anai ta ƀuh kơ bruă kơ tơlơi ñu čih mơthưr tơlơi hră hla pŏk anai lĕ. Tui ih pơmĭn ñu čih tơ nao pơ Mi hă ƀôdah Canada. Nước ƀai ƀuh mơ̆ ñu čih. Ñu čih ƀơi anai anŭn, drei ƀuh anŭn, ñu mâo lu, ƀơi Hoa Kỳ mâo mơh. Tui si čih ñu anai kâo răk săp lơ̆ đa ƀơi ayŏng adơi thâo. Trước cuối năm nay ñu lĕ hàng trăm đồng bào tị nạn ở Thái Lan sẽ lên đường định cư Hoa Kỳ là một, Canada là hai, Úc là ba. Ñu pia anŭn, Thái Lan, tận Thái Lan và một số quốc gia phương Tây. Ñu lĕ một số phương Tây, anŏ kơ phương Tây ñu pia. Hoa Kỳ, ñu či đề cập Úc, anŭn, lĕ Canada. Anŭn drei ƀuh anŭn msĕ si sa klei mơ̆ng mrang jăk kơ anak Đêga dôk čưh đăp ti ala Thái Lan anai. Yua anai hĭn lu kơ ñu pia nhóm klei đấu tranh kơ wa anŏ klei tôn giáo và nhân quyền. Về ñu pia anŭn msĕ si phung UN ñu pia thuộc về nhân đạo, arăng về nhân đạo. Drei ƀuh kơ pul anak Đêga drei ăt nao phung dah mơ̆ klei phung kơnuk kơna Yuăn klin, tơjuă ngă sat, leh anŭn drei ƀuh êlâo dih ñu mâo msĕ si vụ 11 ngày 11 tháng 6 anŭn, msĕ si Nguyễn Văn Đài ăt đấu tranh mơh, leh lu đài mkăn hưn dah klei kơnuk kơna cộng sản tơjuă ngă sat anak Đêga drei. Drơi ƀuh, anăk Đêga drơi mơ̆ng đưm đă ră hlâo, drơi mâo phiăn ôh. Lui pưk, lui sang, lui mô̆ anak, lui mham drơi. Lŏn ala, drơi đuaĭ nao dŏ mơkăn. Yua anai anŭn, drơi đuaĭ kơ tơlơi arăng tơjuă. Ih pô, ih ƀuh yơh, dŭm thŭn ih dŏ tŏng ngă wa. Ih ƀuh yơh. Mâo tơlơi kơt, tơlơi drơi đấu tranh. Čang mâo tơlơi tăp mơdưn. Sĭt ngă, anăk Yuan lu ñu, lu Khač ñu pia anŭn. Ñu mâo tơlơi ñu pia anŭn vui chơi giải trí, laih anŭn xóa giảm đói, ñu pia anŭn xóa đói giảm nghèo, laih anŭn ñu pia anŭn brơi kơ tơlơi ñu pia anŭn wai prăk anai dih, tơlơi krah pưk sang anai dih. Ƀơi anăk Đêga drơi anŭn, wai prăk kơ anŭn, wai thế chấp, wai prăk kơ anŭn, drơi ƀuh anŭn sĕ si ƀu mâo čô 20 triệu. Anŭn drơi ƀuh tơlơi anŭn ñu đối xử anăk Đêga drơi mâo công bằng ôh, wơ̆t kơ Yuan ñu pô mơsĕ mơ̆n. Ƀơi anai jing anăk Đêga drơi dŏ čih đăp ala čar Thái Lan anai mơsĕ si hlăm tui si Nguyễn Đình Thắng ñu laĭ anŭn, ñu mơsĕ si ñu nỗ lực đấu tranh anai tơm hlăm dua klâo thŭn rơgao lĕ. Truh anai mơsĕ si mâo tơlơi arăng hưn wĭt lŏ. Hưn dah tơlơi, năng tơlơi sa tơlơi yôm tơlơi čih čang anăk Đêga ti kơđăp. Ti ala Thái Lan anai. Anŭn čih čang tơlơi anai drơi ƀuh, drơi mâo hội nao hlăm ta tlâo. Laih anŭn čang drơi čang pi mjing anăk Đêga drơi ti ala čar mơkăn čang brơi anăk Đêga drơi mâo tơlơi ñu pia sa ai rơbit. Ok. Yua anŭn kơ tơlơi anai tơdah djơ̆ sĭt kơ tơlơi anŭn ta kơsem lăng lăng mơ̆ng ñu yua abih thŭn anai. Cuối năm nay anai yơh. Cuối năm nay anai ñu ta ƀuh anŭn tui ta lăng, ñu yua anai lĕ tơlơi ñu tŭ jum anai lĕ mơ̆ng čar anŭn tač rơngiao dih. Ƀôdah ñu tơpul group The Five anai hă, ƀôdah hiư̆m pă lĕ tơpul gah anŭn, gah UN tăm, Liên Hợp Quốc tăm. Tui ñu čih rŏ răng mơ̆ hă, ih lăng lăng. Ñu mâo čih rŏ răng ôh, mơsĕ si drơi ƀuh tình hình mơ̆ng anai ñu pia anŭn, ñu pia bảo trợ, bảo lãnh tư nhân, tức ñu bảo, mơsĕ si mâo, ñu čih tui anai, tôi kêu gọi các nhà hảo tâm anai, trong cộng đồng Việt hải ngoại, hãy giúp đỡ, như là anŭn, số đông bao sắp đến từ tự do hay này vượt qua chướng ngại như là cuối cùng. Ñu pia anŭn lu kơ tơlơi anai kơ ƀuh mơ̆ liên quan sĕ si đa mâo prăk nao ti sang ană IDC. Ti ñu mâo pô ru mơ̆ kơ tơlơi kơ prăk. Ñu čih ñu pia đường link mơ̆, tơlơi ru prăk, tơlơi prăk đa la arăng phat, arăng prăk sang ană wa. Ñu čih đầy đủ ƀơi anai kơ ƀuh. Ok. Anŭn anai tơlơi anai tơdah ta hmâo ƀuh tui anŭn lĕ, tơdah ñu tui ngă tui anŭn ta kơsem lăng abih bang bruă hăng tơlơi ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi mơak. Kơ tơlơi mơsĕ hăng tơdah tui hăng djơ̆ sĭt kơ ñu lĕ anŭn. Samơ̆ thông tin anai lĕ ta aka ƀu thâo chính xác ôh 100% ñu hĕ mơsĕ mơ̆ anai yơh. Ñu ăt kơ ñu mă tin mơ̆ng arăng mơ̆n, samơ̆ tơlơi tin anai lĕ ta hơ̆k mơak một phần nào đó kơ ană ƀôn sang ta kơ tŭ tơlơi čih tơlơi kơnăp tap anai. Pơ tơdah ñu tŭ jum tui anŭn. Tơm tui hăng ñu lĕ hmâo ƀing hrăm hmâo hrăm ar đôč. Pơ ƀing ka hmâo hrăm ar hiư̆m pă kiaŏ tui ih mĭn. Snăn tê, kâo nao họp thŭn dih, họp ñu pia anŭn trực tuyến anŭn. Kơ họp mbĭt hăng dŏ mục sư Jen. Ñu lĕ tơlơi ñu giải quyết kơ đơ̆ng phung mâo quy chế đôč, còn phung ka mâo quy chế anŭn ñu lĕ anŭn kơgir yơh. Kơgir ñu lĕ pô hăng UN yơh, čang mâo quy chế, ñu mâo luật ta anai lĕ ñu mâo phải mâo quy chế arăng giải quyết. Tơdah mâo mâo quy chế anŭn ñu mâo mâo giải quyết ôh. Anŭn tơlơi jing sa tơlơi sĕ si yôm mơ̆ kơ phung hlăk čư duah quy chế. Drơi phải gir. Snăn ayŏng adơi drơi đa đa anŭn drơi mâo lač ƀuah ayŏng kră ayŏng adơi ôh. Drơi hrơi tơ anai anŭn với tư cách là tị nạn. Ngă drơi thâo ñu pia anŭn bản thân drơi. Anŭn boh tal lu hĭn anŭn drơi tập trung về ñu pia anŭn hră mơar, ñu pia hồ sơ. Laih anŭn drơi liên hệ sĕ si tơ anai ñu mâo dua tlâo anôk drơi mâo tiết lộ ôh ñu pia anŭn phòng luật sư ñu mâo dua tlâo. Anŭn liên hệ luật sư về ñu pia anŭn, ñu ru kơ mặt pháp lý. Anŭn đa đa mâo čang ôh yua luật sư ôh, đa đa mâo quan tâm ôh hồ sơ. Đến khi nào phỏng vấn sĕ si anŭn bloh arăng muh anŭn ƀu thâo trả lời ôh. Sĕ si sa čô mơnuih ñu tlĕ asâo. Ƀiădah pô sang dih kiện ñu, kiện ñu, ñu tlĕ asâo. Arăng ih muh hăng tlĕ asâo mơ̆n, ƀu djơ̆ arăng muh hăng tlĕ ih muh. Snăn mơ̆ drơi kăn ñu pia anŭn sĕ si anŭn tơlơi đe ñu pia anŭn tơlơi prê hlâo, yua ñu mta tơlơi wĭt lač arăng. Yơh, yơh. Ok. Tơlơi anŭn yơh, abih bang rơkâo kơ ană ƀôn sang ta ih ƀuh, tơ ayŏng adơi kơ mơi anai, kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi hrăm ar, kơ arăng mthưr. Văn phòng khá, văn phòng IPS anŭn kơ lĕ mơthưr kơ ană ƀôn sang ta lĕ ƀing hmâo hrăm ar, hmâo tơlơi čang rơmang prŏng. Pơ ƀing ka hmâo hrăm ar ôh, brơi ih, hiư̆m pă ƀing ih pơmĭn dŏ čar Thái anŭn ƀu djơ̆ ta đuaĭ rơ mă bruă ôh. Ơ ană ƀôn sang ah, ƀing ta đuaĭ lĕ yua đuaĭ tơjuă anai, đuaĭ pĭ pet ta, ta kiăng hmâo hrăm ar ƀơi anih Bảo an Liên Hợp Quốc, lĕ hăng ta hăng UN. Yua anŭn lu kơ ƀuh ayŏng adơi plơi pla, tăp năng điện thoại lui hĭ kơ mơ̆ ruă rơwe. Điện thoại UN lui hĭ tăp năng UN iâu hĭ ƀu thâo ta, đa UN lĕ mĭn ñu glĕ yơh. Nao tơña UN lĕ tơña kơ mĭn ih glĕ anŭn mơ̆ hmâo iâu ta ih. Ƀu mơ̆ đa 3 thŭn, đa 4 thŭn. Yua anŭn ta pơmĭn lĕ mơ̆ng Việt Nam dih ñu đuaĭ arăng ngă sat tơ ñu. Samơ̆ ñu truh pơ anai ñu wơr bĭt yơh arăng ngă sat ñu kơtưn kơ mă bruă yơh. Yua mă kơtưn mă bruă anŭn tơlơi hră ñu hăng UN kơ gleh mơ̆. Yua anŭn ta pap ñe mơ̆ kơ ană ƀôn sang ta yua lĕ hiư̆m pă tơlơi pơmĭn ta kơ thâo lĕ mơ̆n. Anŭn tơlơi ană ƀôn sang ta. Tơlơi anai kơ ƀuh mơsĕ si mơ̆ mah sa čô mơnuih. Tơ ƀuh mơsĕ si anŭn ñu nhơ sa čô mơnuih. Kơ tơlơi thâo hrăm ar ôh, thâo email ôh, fax nao ƀuh phòng UN. Tơlơi anai ñu lĕ gửi lĕ, truh gửi truh lĕ, mơsĕ si ñu pơmlih số điện thoại, mơsĕ si số điện thoại ñu mơsĕ si ñu cắt hĕ. Anai truh čang mơ̆ thŭn ƀĕ thŭn nao truh nao mlih tŏ hră anŭn. Ñu ƀơ̆ng UN ñu mơ̆ ñu lĕ. Pơmĭn ih wĭt lĕ ñu lĕ mơ̆, kâo guă ih mơ̆, anŭn kâo mơsĕ si tơlơi, tơlơi čang klao mơ̆ tơlơi anŭn. Kơpap mơ̆, anăk Đêga tơlơi kơƀah. Kơ tơlơi mă, tơlơi hrơi tơlơi tal tač ngao anai anŭn, tơlơi ƀu mă bruă anŭn tơlơi mơ̆ hơdip ôh. Anŭn yơh. Tơlơi mơ̆ anŭn. Lah, ia, yơh, ƀiădah hlăm anŭn, tơlơi đăt kơ tơlơi mă bruă anŭn, đăt tal dua. Yơh, yơh. Tal sa anŭn, tơlơi kơ hồ sơ bruă hră mơar rai liên quan. Pơ anai ñu mơ̆ lĕ tơlơi ru. Tơlơi hră mơar rai. Ƀiădah hră mơar arăng công nhận lĕ anŭn tơlơi, ñu mơ̆ mơsĕ si anŭn, ñu mơ̆ tơlơi arăng ru ƀiă, mơsĕ si ñu pia anŭn tơlơi mơ̆ quy chế, mơsĕ si tơlơi pô phung quốc tế ñu quan tâm ƀiă. Anŭn ñu čih, tơ anai ñu lĕ tiền phạt cư trú bất hợp pháp anai, tơlơi prăk anai. Dù có quy chế tị nạn của Liên Hiệp Quốc, các đồng bào này vẫn bị chính quyền Thái Lan xem là cư trú bất hợp pháp và phải đóng phạt lên đến 20.000 baht, tương đương khoảng 625 USD mỗi đầu người, nếu không trả tiền phạt, như là trả tiền, phải đi tù ở trại giam của Sở Di trú IDC lên đến 40 ngày. Trẻ em dưới 14 tuổi không bị phạt, nhưng nếu cả cha mẹ cùng đi tù thì cũng phải đi tù theo. Tòa án Thái Lan có thẩm quyền bớt 50%, nhưng không nhất thiết. Anŭn ñu pia anŭn tơdah, ñu pia anŭn ñu mơ̆ khoán. Khoán, mă krư̆ mơ̆ phạt. Anŭn tơlơi ƀuh. Ayŏng adơi, ngày 18 tháng 8 năm 2018, tơm anŭn mơ̆ 250 čô nao krư̆. Đa 2 thŭn, 2 thŭn, ƀiădah anŭn mơ̆ prăk ƀing nước ngoài tơ mơ̆ ru, mơ̆ tlaih. Ƀiădah anŭn hàng tháng nao ñu pia anŭn, mơsĕ si hlăm tơlơi Yuan ñu pia anŭn, nao trình diện, chụp ảnh anai dih. Một tháng. Tơlơi ƀuh anŭn ñu mơ̆ quy định tŏng anŭn ñu mơ̆ 2 năm hă. Tơdah ngoài 2 năm tơdah mơ̆ nao lăm tar mơkăn ôh, có thể arăng mă krư̆ lŏ như thường lệ. Anŭn tơlơi anai čang brơi, tơlơi ƀuh, qua tơlơi gao hăng tơlơi ƀuh anai čang brơi iâu thư lăm jih jang anăk Đêga tơlơi dŏ lăm čar Mi, lăm čar Prăng, lăm jih jang mơ̆ tơlơi gơ̆p sa, wơ̆t pô anai pô dih, čang ru ayŏng adơi mơsĕ si phung dŏ sang ană wa Thái Lan anai. Čang brơi tơnap anai tơdah arăng iâu nao, tơdah ñu kơƀah prăk kiăng, brơi ayŏng adơi ru. Mơ̆ tơdah vay mượn anai Yuan lĕ truh dih kơ tla. Tơdah ayŏng adơi mơsĕ ih pô wơ̆t kâo anai mơ̆ ayŏng anai adơi dih, anŭn čih tlan kơnap ñai dih mơ̆ tơlơi. Ñu pia sơi sah prăk kiăng. Tơlơi čar Việt Nam tơlơi mơ̆ mĭ ma ôh đa. Mơsĕ si mĭ ma đa mơ̆ mơ̆ pơ̆k sang ôh, mơ̆ mơ̆ anŏ ƀơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh, kơ yua dah lŏn ala adơi anŭn jih, anŏ kơna cộng sản ñu mă jih, ƀuh tơlơi anŭn. Ok. Mông anai, ƀing mông laih kơ anai, bơni ih laih bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang, ih khăp lăng tui ayŏng adơi kơmơi ruă ruai anai. Mơ̆ng mơnit mông ta ruai lu dơ̆ng kơ anai, bơni abih bang. Bơni thiam hă. Hello. Bye. Bơni kơ.